Nyang peurtama, nyang han teuucab kalimah syahadah watée geupeutalkin, nyang peurtama ureuëng durhaka ibu bapak. Nyoe han seulamat iman, na'udzubillah. Alqamah ka lheueh rasa. Alqamah udeb masa deungon Nabi, tapi beliau leubeh geuutamakan istri daripada mak neuh. Leubeh geuutamakan peurumoh daripada mak geuh. Sehingga watée sakét Alqamah nyawöng han teubiet. Geubeudôh peurumoh Alqamah geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, suami lôn sakét brat." Kheun Nabi, "Ya sahabat, datanglah ke rumah Alqamah." Apa gerangan mereka sakit dalam keadaan sakit parah? Geubeudôh sahabat geujak geukalon Alqamah meubalek-balek. Rasa berat untuk keluar nyawa han item. Dudoe geuwoe sahabat, "Ya Rasulullah, Alqamah brat sakét, kamoe hana teuoh peugét." Dudoe neujak Nabi neutanyong bak istri Alqamah, "Mak mantong?" "Mantong, ya Rasulullah." "Na trok keunoe?" "Hana, ya Rasulullah." "Pakon hana trok?" "Hana lôn tukon, ya Rasulullah, mak hana geujak." Kheun Nabi, "Ya sahabat, tulông datangi bak rumoh mak Alqamah, tulông sampaikan siat lôn yue jak gobnyan keunoe." Geubeudôh sahabat neujak bak rumoh mak Alqamah. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam, Ummi, amanah Rasulullah, droeneuh geuyue langkah keudeh siat." Ban geudeungoe nan Nabi, mak Alqamah deungon teukopoh-kopoh geujak. Trok bak Nabi, "Ya Rasulullah, droeneuh panggil ulôn?" "Iya." "Ada apa, ya Rasulullah?" "Ummi, na nan aneuëk nyang nan Alqamah?" "Teuiem, Mak, teuiem." "Ya Rasulullah, lôn mohon, bék neupanggil nama Alqamah dikeue lôn, bék. Lôn mohon, ya Rasulullah, bék neuseubut nama Alqamah dikeue lôn, ya Rasulullah. Weueh that até lôn, ya Rasulullah, bék." "Ummi, Alqamah sakét brat." "Ya Rasulullah, bék, weueh that. 9 buleuen lôn kandong dalam kandongan. Lôn peulahé beusimbah deungon darah. Lôn rawat, lôn jaga, lôn seumanoe, lôn bi makanan. Sehingga lôn besarkan, lôn peunikah deungon sidroe ureuëng inong nyang tari, ya Rasulullah. Lheueh nyan dituwoe keu lôn, ya Rasulullah. Hana diingat lé keu lôn, ya Rasulullah. Diwoe hantom bak lôn lé. Uroe gét buleuen gét ureuëng diwoe bak mak. Minimal na ipuwoe makanan lôn nunggu-nunggu Alqamah na trok, ya Rasulullah. Bék neuseubut nama gobnyan dikeue lôn, bék. Lôn mohon, ya Rasulullah, bék, sakét that, weueh that até lôn." "Ummi, Alqamah sakét brat. Ummi peumeu'ah." "Han, ya Rasulullah, han, sakét that, lôn peumeu'ah." Kheun Nabi, "Sahabat, peusaho kayée. Peusaho kayée." Dudoe geutanyong lé mak Alqamah, "Ya Rasulullah, keupeue kayée?" "Tateut aju donya." "Ya Rasulullah, bék neuteut aneuëk lôn. Bék neuteut aneuëk lôn. Bék neuteut aneuëk lôn. Lôn ka lôn peumeu'ah, ka lôn rida keusalahan. Ka lôn peumeu'ah, ka lôn rida." Lheueh geukheun peumeu'ah ngon rida, geuplueng sahabat geujak kalon meukeumok seurukong. Rupanya meusangkot nyawöng kana ngon mak mantong durhaka. Makanya nyang na mak, nyang na ayah, neuwoe aju nak lakée meu'ah. Takot-takot watée tanyoe sakratul maut teusangkot nyawöng susah keuluar, dan pun takot na'uzubillah han meudapat bahwa iman ureuëng durhaka ibu dan ayah. Maka nyang mantong mak, nyang mantong ayah, muliakanlah beliau, leubeh-leubeh adék-adék nyang gadis-gadis adoe meutuwah, utamakan mak ngon ayah di rumoh. Gata tawoe sikula, tawoe kuliah, kama, tatôb pintoe-pintoe, tasibukkan diri dengan laptop, tasibukkan diri dengan handphone, tasibukkan diri dengan perkara-perkara yang lain. Kadang mak di sawah, kadang mak di ladang, kadang mak kerja, kadang mak mita péng. Bantulah mereka, bantulah mereka. Kadang mak jualan, bantu mak jualan. Bék peutimang-peutimang tanyoe jeuet keu aneuëk. Bék nyang na cit óh seupôt, cok honda saboh, wét keunoe wét keudeh, pat nyang na kafe-kafe nyang lagak-lagak nyang mewah, pat nyang na warong-warong nyang le lampu, inan duek-duek ngon-ngon, telepon-telepon, sut HP-HP lam kantong, cuma selfie-selfie, mak lam blang, ayah lam gleh, aneuëk meuseunang-seunang bak warong, aneuëk singklet-singklet gaki bak warong, Cuma lagée nyan akhlak tanyoe terhadap ibu dan ayah. Semantang ibu masih ada, semantang ayah masih ada, pandanglah wajah beliau, muliakanlah beliau. Di saat ureuëng syiek meuninggai, na suara dari langét. Di saat mak meuninggai, na suara dari langét. Dulu kau mudah kau mendapatkan apa yang kau cita-citakan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan rezeki, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah apa yang kau inginkan mudah, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Dulu kau mudah mendapatkan keampunan, tapi hari ini ibumu sudah meninggal. Semuanya kau carilah dengan susah payah. Meunyoe mantong mak ngon ayah lam rumoh, mantong na soe leueng paleuet lakée. Tapi uroe nyoe mak hana lé, ayah hana lé, bandum nyoe akan tacari dengan susah payah. Maka seumantong mak mantong di rumoh, seumantong ayah na di rumoh, nyan syeuruga titipan Allah di rumoh, pandanglah beliau, rawatlah beliau. Leubeh-leubeh kaum ayah. Droeneuh ayah bék neunomor satukan peurumoh daripada mak neuh. Lakée meu'ah ureuëng inong, kon kamoe meurendahkan droe. Kadang-kadang kamoe lakoe sampai lupa kepada ureuëng chik kamoe nyang di gampông. Kamoe peugét rumoh keu droeneuh mewah-mewah. Kamoe boh marmal, kamoe boh keramik. Tapi rumoh mak kamoe di gampông sana mantong mak geubloh di ateueh seumén jameun. Kadang seumén nyan ka beukah-beukah, meusipak lé beukah gaki mak. Tapi peurumoh marmal kamoe boh. Kipah angén AC kamoe pasang keu peurumoh. Hansép siteungoh PK nyang saboh PK kamoe supaya diéh peurumoh eumpuk nyenyak. Tapi rumoh mak kamoe di gampông sana, cuma kipah angén kamoe bloe. Nyang kipah angén pih kipah angén jameun, teutap udeb kon iweng aju. Imusu lé, tatampa lhée-lhée goe barô udeb. Nyan teuh udeb pih kon iweng aju kipah, cok puréh pancéng ilée, na patah puréh sikham jampoh barô udeb. Dubnan mak kamoe, kamoe peulakukan. Tapi keu teumpat éh peurumoh spring bed, hansép silapéh dua lapéh, kamoe tambah bed cover. Tapi mak kamoe geuéh di ateueh kaso mantong, kaso watée lahé kamoe jameun. Nyan di kaso nyan pih ka meujalo teungoh. Watée tatiek lam uroe keu ôk, yo ibu uroe kaso. Tapi teumpat éh peurumoh spring bed tambah bed cover. Bed cover pih kamoe bloe nyang eumpuk nyang mangat di éh peurumoh. Imanoe peurumoh lam kama, pakai shower, pakai ié, ié dua-dua macam kamoe peugét. Tapi mak kamoe manoe bak mon, bak mon yub moh deh. Tima-tima mantong kayée bak teungoh. Taloe tima geuboh sabah ka geubuliet-buliet. Geucrông teungoh malam, geusinthok putôh taloe tima. Gak seutôt tukok geucrông. Nyan ban mak kamoe. Seumeurah peurumoh pakai mesin cuci. Seumeurah mak kamoe ngon sikat, sabon sampan. Geucok bajée geuseupot-seupot bak meunjeueng barô gadée. Tapi peurumoh kamoe deungon mesin cuci man. Di seumeurah. Mak kamoe magun mantong ngon tukok, mantong ngon bata geugandeng. Peurumoh magun pakai kompor gas. Mak lheueh geumagun, itam idong kana asap. Peurumoh kamoe pakai pengisap, bék masap idong peurumoh. Dubnan kamoe jaga peurumoh. Mak kamoe, bak peurumoh kamoe bloe méuh, tarek gaji watée buleuen muda. Kamoe tarek gaji puluhan juta, kamoe bloe méuh bak jaroe peurumoh, óh ijak bak pesta bék kalah ngon ureueng inong laén. Kalon bak euncien 5 manyam, taloe jaroe 10 manyam, taloe takue 12 manyam. Manyam-manyam mak blek-blek-blek bak takue peurumoh, tapi bak jaroe mak kamoe karet ikat saka. Watée geupluek, watée geuploh saka na karet mirah sikrek, karet ijo sikrek geuboh, sampoe bak khauri mantong karet nyan, watée geupinah ka meuseupet jaroe. Dubnan mak kamoe, na euncien bak jaroe taroh lam keurupuk cinta cucoe. Nyan pun euncien atong nyan hana geusut-sut ho lam geujak. Silop peurumoh online. Macam merek, tapi silop mak kamoe, silop Swallow meusombong-sombong ngon taloe iboh. Dubnan kamoe peulakukan. Tapi sidum nan kamoe peulakukan peurumoh, satu yang kami minta, di saat kami pulang, senyumlah, senyumlah nyan pitan. Dub nan tabanting tuleueng tamita péng uroe malam, malam uroe, tapi watée tawoe rumoh muka manok yo. Mak kamoe geurawat kamoe, geukandong 9 bulan, geupeulahé kamoe sakét badan lagée geuwiet-wiet 40 krek tuleueng. Alian lahé kamoe geupeuab bu keu kamoe. Geukoh situek-situek kuneng geupeuék kamoe geulantoe odong-odong jameun. Geuhu-hu meusaboh lampôh deumi keu kamoe. Tapi di saat kamoe uroe nyoe ka jeuet keu ureuëng rayeuk, ka na jabatan, ka beupangkat, ka na péng, lupa mak kamoe, leubeh kamoe utamakan keupada ngon-ngon kamoe dan istri-istri kamoe. Maka ayah-ayah meutuwah, abang-abang mubahgia, nomor satukanlah ibu, jangan kau nomor duakan ibu, karena surga di bawah telapak kaki ibu. Sayang keu mak. Meunan cit abang-abang, péng nyang neurumpok neumeukat, péng nyang neurumpok neukeureuja, neubi keu mak, neubi keu ayah, bék gadoh neupeukaya wong péng hu. Nyoe ri na péng, ri neubloe pakèt, neumeu'en chip, ri na péng, ri neubloe pakèt, neumeu'en lé seulop. Peue kon silop itu? Hana dupu-dupu dum nyan. Abéh péng, mak hawa geumi guréng hana. Adék-adék nyang gadih juga demikian. Sayang keu mak adoe, sayang keu ayah. Nunggulah saatnya ibu akan pulang ke rahmatullah, tanyoe tinggai di donya teungoh hana pat lé tapandang. Nyan mak, berarti nyang meukeumat lidah watée keuneuk maté ureuëng durhaka ibu dan, cara lakée meuáh bak mak ngon ayah beda ngon ureuëng laén. Meunyoe ngon mak meunoe, "Mak, rida keu lôn beuh, ayah, rida keu lôn beuh." Nyan meunyoe ngon mak. Meunyoe ngon lôn, "Teungku, mana syah? Ma, lheueh batée ma." Nyoe ngon lôn. Tapi nyang ngon mak, "Mak, rida keu lôn beuh, ayah, rida keu lôn beuh." Rida ureuëng syiek, rida Allah. Murka ureuëng syiek, murka Allah. Maka ngon mak beuabéh-abéh lagak ngon mak. Ya, ureuëng inong pih lagée nyan. Meunyoe nyang na lakoe lakée meuáh juga rida kheun. "Bang, rida keu lôn beuh." Ha. Ilôn yakin ureuëng inong lakée meuáh ngon lakoe sithon sigoe. Uroe raya. Nyan pih kon lakée meuáh meudeh jok jaroe sigoe ngon jamé. Encok yu. Encok, encok, encok tan malée gok-gok keunoe ka. Peue jeuet meunan. Aci neukheun sigoe, "Bang, man ku jeuet takheun abang keu lakoe." Jeuet. Ya terserah, ya romantis lah. Ayang jeuet cit, adék, abang, papa, papa. Nyoe mantong igoe roh papa. Nyoe hana igoe kon papa, fafa. Hampah lé nyan. Terserah romantis. Nabi sendiri watée geupajoh makanan, Nabi geulakée ié bak Aisyah. "Ya Aisyah, na lôn ya Rasulullah, tabi ié keu lôn, tabi ié keu lôn." Di Aisyah geubeudôh geucok keu Nabi, "Bék, nyang gata jeuet tabi keu lôn." Aisyah beureumu, "Ya Allah, Nabi geulakée ié nyang teuma lôn jeuet." Geujok Aisyah deungon tersenyum-senyum malu, "Nyoe pat ya Rasulullah." Nabi kan geujép ju geuwéng-geuwéng geuseutôt teuntang-teuntang beukas bibi Aisyah. Nyang ban geutueng até. Nah, Aisyah teutunduk malu geukalon buet Nabi geuwéng-geuwéng geuseutôt teuntang-teuntang beukas bibi Aisyah jép. Jadi Aisyah nyang ban seunang geukalon tingkah laku Rasulullah. Maka jih geuajarkan keromantisan lé Rasulullah. Meunan cit tanyoe ureuëng agam teuh lé tapajoh keuripek kadang geurah. Ma ureuëng pajoh keuripek ka lagée leumo pajoh jeumpung. Geurah teuh. Lé tapajoh keuripek takheun bak peurumoh, kacok ié keunoe bacut. Kheun peurumoh, "Pat talong jép." Laén kacok, batuk kah. Nyang meunyoe keu lheueh nyan neuulang, "Hinoe hak baru batuk, oh." Nyang beurokon neucok lôn neumé-mé ulée lé hana batuk, oh. Nyang beurokon ya Allah nikah, neumé lôn ulée lé, neumé lôn keudéh ulôn ngah hana batuk. Nyan inoe ka peunoh rumoh ka batuk. Sabab aneuk ka teukan caprolek ka batuk. Cakap ureuëng agam. Sayang keu ureuëng inong bacut. Nyoe jasa ureuëng inong nyang hana tabalah. Ikandong aneuk tanyoe nyang padum-padum boh sapo kai. Padum boh sapo kai kan.